Ja, mi no por bisa, ja, mi no por bisa voor effect ku e ta bai yuda. Nos no sa ainda, nos mester wak kon e proseso ta bai. E ta djis duna nos un otro opshon. Dus e ta un alternativa, bo ta haña un extra opshon unda bo por hasi bo afspraak. Kòrda ku nos mester wak inderdaad si tin kupo, no? Tambe mester tin e posibilidat pa uno traha afspraak físiko, pa traha afspraak via telefòn, pero tambe bin e otro opshon pa traha afspraak, dus via manera digital. I por ta e pashèntnan ku inderdaad, so awor aki tambe lokual ku bo ta wak ku un tiki mas difísil pa e pashènt haña un tempu liber di su doño di trabou. I hopi biaha bo ta wak ku ta bin un diskushon ku pashèntnan ke bin eigenlijk ora doño di trabou por duna nan un espasio òf ora nan trabou kaba, ku ta hopi biaha despues di 5 or, 6 or. Anto, lokual ku ta pasa, e ofisina di dòkter regularmente ta será kaba. I ora nan ta bai emergensia, huisartsenpost, eigenlijk ta un punto ku eigenlijk no ta destiná pa tipo di kuido aki, ta mas destiná pa kuido ku ta spoed. Dus nos mester wak si kiko ta e nesesidat, no, den orarionan, lokual ku un HUD por ta tambe por ofresé, ta por ta amplia e oranan un tiki mas laat, no? Dus si bo tin mas kolega ta traha, bo por traha den dienstrooster, por ta bisa un kolega ta kuminsá un tiki mas laat, pero ta traha te 6 or, por ta 7 or di anochi, ora pashèntnan bisa ok, pero ora pa mi ta mas fásil pa mi bai dòkter, pasobra den dia mi ta traha. Dus esei tambe ta un forma di fleksibilidat, unda nos por wak si tin manera, otro manera pa drecha e servisio, no? Dus esei ta algu ku tambe ta hopi hopi nobo i nos mester eksplorá esei tambe. Bon, nos ta wak manera un desaroyo hopi positivo. Ja, nos ta bibando eigenlijk den un, ja, un époka kaba unda tin hopi uso dus di devices, di aplikashon i hendenan awor aki tin mas demanda pa bai over dus pa digitalisashon di dossier, dus di informashon di dossier di pashènt, pa traha afspraak tambe. Tin diferente paisnan tambe ya kaba tin posibilidat pa por traha, por ehèmpel, afspraaknan online. Dus esei ta algu ku awor aki Aruba ta kuminsá kuné i ya nos ta den fasenan preliminar. Mi ta spera ku nos por haña oportunidat ei tambe hopi hopi serka.